Saya mau bertanya, tenggorokan gatel, batuk-batuk, sudah 1 bulan belum sembuh. Kira-kira obat apa yang bagus? Dan apa saja yang harus dihindari? Baik, untuk batuk-batuk ini, ya kita menyarankan untuk murah, ya. Insya Allah ini akan sangat efektif, ya untuk batuknya di situ. Terus apa yang harus dihindari? Ya pedas, ya es, ya, terus minyak-minyak, ya, gorengan-gorengan itu nanti dihindari. Jadi untuk tahapannya saran saya silakan digubah di situ ya untuk detox ya lendir-lendir dalam tubuhnya. Termasuk ada lendir-lendir dalam tenggorokannya. Terus selanjutnya bisa ini tadi dibekam ya. Dibekam itu untuk menstimulus ya saraf-saraf di situ, ya, organ-organ tubuhnya, ya sel-sel yang rusak di situ ya jadi bekam ya. Tapi kalau nanti masih